pakaitampokan kadagiti agduduma a pasamak iti biag. Mangted ray-aw ken liwliwa kadakayo patgenmi a dumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan ti inkay panagtrabaho ken panagin-inana. Ayna wow! Naimbag nga orasyo, papagayam. Ita, sagutandakayo iti sabali manen a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ayna wow! Agrubbuatakon, Rosa, baket. Ayna wow. Ay, saanka pay met a namigat, Alex? Nagkapeak metten itay. Mabiit laeng ngarud a, ta isaganak ti balonmo. Saanen, aglutokaminto idiay barangay hall. Ayna, nakababain met a, no idiay a kanayon ti pangpanganam, lakay. Saan a bali a, ta aggasgastosak met no maminsan. Ala. Agtugawka ketdi, ta urayem ti isupotko a balonmo. Saan a bali, ta nasapa pay met. Agawaam ngarud a. Wen kadi, mabiit laeng daytoy. Naimbag a bigatmo, Kapitan. Ania kadi ti masapulmo, Feli? Adda man ti kayatko nga ireklamo, Kapitan. Asino ti ireklamom? Ti naagum a kaarrubak, Kapitan. Ni Nana Puring kadi ti dakdakamatem? Ay, wen, Kapitan. Isu laeng met ti kaarrubak a naagum iti daga. Rugiam ngaruden ti agsalaysay ta dumngegak. Kastoy ngamin, Kapitan. Nag-repair-kami iti alad idi naminsan nga aldaw. Ket madi metten ti panagsasaona. Dinadaelna pay ketdi ti dadduma nga alad a katartarimaanmi a. Iti ania makagapu? Ay, diak met ammo iti daydiay a baket, Kapitan. Bay-am, bagbagakto dayta, Nana Puring. Bakbaketan ngem kasta ketdin ti ar-aramidenna. Saan a mabalin ti kasta kaniak. Kunak man no tinarimaanyo laeng ti aladyo, Feli. Ket isu met ti ar-aramidenmi, Nana Puring. Ania ti parikutyo aya? Nagadu la ketdin a reklamoyo. Ay, madlaw ngamin a limmawa manen ti paraanganyo. Tunggal ag-repair-kayo, ket lumawlawa met. Inaladanmi laeng ti kukuami, Nana. Apay, ania ti panagkunkunayo kadakami? Agtatakaw iti daga? Ay, ibagbagak laeng met ti madmadlawko. Tunggal ag-repair-kayo ngamin ket dumendenden met ti aladyo iti paraangak. Urayenyo laeng ni Kapitan, Nana. Nagadu nga ibagbagayo. No makapagsaokayo, kasla natakawankayo met. Nangngegko a nagsinnungbatkayo manen iti daydiay a Feli itay, Nana Puring. Kitaem ngamin, Anik. Limmawa manen ti paraanganda. Ay, wen nga agpayso. Inramanda sa met nga inaladan ti paraanganyo, Nana. Wen, isu dayta ti hati. Ngem diak ammo kadagita a kaarrubatayo. Gapu ta baketkayo ken awan ti anakyo, kasta ketdi ti ar-aramidenda. Tinawen dayta. No tarimaanenda ti aladda, tinawen met a lumawa ti paraanganda. Di la agbain met dagita a tattao. Dagikuanda ti saanda met a kukua. Nagreklamo kano pay ngarud ken ni Kapitan. Ania? Isu ti adda ar-aramidenna a kalokuan? Isu pay laeng ti natured a mapan agreklamo? Ay, no nalaka laeng a mayakar ti daga, idi pay a nagakarak. Agraraman ketdi a dagiti a tattao. Saanakon a masdaaw no agraman paraanganyo ket aladanda metten. Naimbag laengen ta nasalawka ditoy dalan, Nana Puring. Ay, apay kadi, Kapitan? Nadamagko ti ar-aramiden ti kaarrubam. Bay-am a no kayatda a tarimnen ti aladda, saan a masapul a dadaelem. Ania? Ay, awan met ti dinadadaelko, Kapitan. Naibaga kaniak ni Mare Feli ti inaramidmo. Ket no naglaing nga agaramid iti istoria, Kapitan, imbagak laeng met kenkuana ti madmadlawko. Saan a nasayaat ti kasta nga ar-aramidem. Baketka la ngaruden. Ay, nawaw. Siak pay gayamen ti dakes ita. Rumbeng laeng nga agbalinka a modelo. Saan ket a kasta ti mapanmo ar-aramiden. Saan a gapu ta baketkayo ket hustokayon. Ay, siakon ti agparikut, Nick. Ay, nawaw. Ania't napasamak, nana? Nasalawko ni Kapitan dita dalan itay. Diak ammo no ania ti impulpulong daydiay a Feli kenkuana. Ay, ket imbagam koma kenkuana ti pudno a, nana. Kasano koma? Ket dinak met denggen ni Kapitan. Siak ti dakes iti imatangna. Talaga, bias dayta, Kapitan. No apay met ngamin a saan nga umay, tapno makitana ti mapaspasamak. Saan a bali lattan. Narigat ti makiap-apa. Saan a mabalin, nana. No siak ti dakayo, agpasurbikayo manen, tapno maammoantayo no asino ti agraraman a mangtagtagikua iti saan a met a daga. Ay, pangalaak ngay koma ti pagbayadko. Amangan no dakkel man ti mabayadan dita a surbi-surbi. Adda gayyemko nga engineer, nana. Isu lattan ti kasaritak. Saan a nasayaat ti kasta nga ar-aramiden dagita tattao. Daydiay met a kapitan, one-sided met. Ay, nawaw! Geodetic engineer sa met diay nalabsak iti ayan ni Nana Puring itay, Nick. Nagpa-survey kadi ni Nana Puring? Wen, Manang Rosa. Kasano ket agraman dagana, tagikuaen ti karrubana. Kayatmo kadi a sawen, pagin-interesanda ti daga diay baket? Naala, Manang. Tinawen a maiyal-alis ti ala da Manang Feli. Tinawen met a lumawlawa ti paraangan da Manang. Ti dakesna pay, isuda ti natured a napan nagreklamo idiay barangay hall. Diak ammo ti maipapan iti dayta a banag a. Kasaritam ti asawam a kapitan, Manang Rosa. Agasem ngay, saanna pay a nakasarita ni Nana Puring, ngem adda nadagus ti desisionna. Talaga one-sided. Ania? Dayta ti pudno, Manang. Dakes kano ket ti panagsasao ni Kapitan ken Nana idi naminsan nga aldaw. Isu ti makagapu a nagpasurveykami tapno maammoan no asino ti kamali. Ay, mapanakto man iti ayan ni Nana Puring inton maminsan. Kasaritakto. Ania diay nadamagko nga inreklamo ni Nana Puring, Alex, lakay? Wen, isu ti immay inreklamo ni Mare Feli idi naminsan. Ay, nawaw. Apay kano? Dinadael kano ni Nana Puring ti alad ti kaarrubana. Ay, patiem met a kabaelan ni Nana Puring nga aramiden ti kasta. Saan a gapu ta baketen diay tao ket isun ti husto. Apay, nakitam kadin ti alad a dakdakamaten daydiay a Feli? Napanka kadi iti ayanda? Masapul pay aya? Ay, nalakay, sakbay a nagdesisionka, kinasaritam koma ni Nana Puring tapno nakapagpalawag met a diay tao. Ken nag-interviewka koma iti dadduma a kaarrubada no husto met laeng ti istoria daydiay a Feli. Ania ti panagkunam kaniak, sika, Rosa? Saanak nga agpampanunot? Saan met a kasta. Ngem, ammom kadi ti kuna dagiti kalugarantayo? One-sided ka kano. Panunotenda no ania ti kayatda a panunoten. Basta siak, ar-aramidek ti trabahok. Ay, nawaw! Ar-aramidem nga agpayso ti trabahom. Ngem, husto kadi ti proseso a sursurotem, lakay? Ania ti ar-aramiden dagita tattao, Nick? Agsurveyda, Manang Feli. Survey? Wen, impasurveymi ti daga ni Nana Puring tapno makita no asino ti kamali. Ania? Kitaenyo man met, Manang. Naiakar met manen. Amangan no dumtengto ti aldaw nga agraman paraangan ni Nana Puring ket pakialadyo. Dika man agpakalaing sika, Nick. Ania koma ti ammom? Dikay maasian idiay baket? Ay, nawaw! Isu pay laeng ti pagbalinenyo a dakes iti imatang ni Kapitan? Ket pudno met, adda ilemlemmeng daydiay a Nana Puring a kinatangsitna. Dimo ipasa ken Nana Puring ti aramidmo, a? Apay ngamin a mannakibiangka, a? Dimo ibaga a paginteresam ti daga daydiay a baket? Ay, Manang, saanko nga ugali ti kasta. Adda tinatalged a trabahok. Adda negosiok. An-ano koma ti saan ni kua ni Nana Puring? Tapno ibagak kenka, kayatko ti tumulong kenkuana. Ta kagurgurak ti kaaruba a naagum. Period. Nick, saan pay gayam a nalpas ti survey? Saan pay, Manang Rosa. Naimbag man ta immayka? Wen. Dayta kadi ti alad a dakdakamatem kaniak, Nick? Wen, isu dayta, Manang. Saan pay nga immay ni Kapitan ditoy. Saanna pay a nakita dayta nga alad. Panagkunak ket natibker met. Kasano koma a madadael ni Nana Puring ti kasta nga alad? Dinadael? Awan ti ammok a kasta napasamak, Manang. Kasta ngamin ti imbaga ni lakayko, ta kasta kano ti istoria ni Feli. Patpatienna met? Ay na, isu ti umay tapno makitana ti mapaspasamak. Saan a dayta agtugtugaw laeng dita barangay hall ti ar-aramidenna. Awan a, bias ti desisionna no kasta laeng. Ay, dayta ngarud ket, saanna pay a nakita ti situasion. Ken ti laeng istoria ti nagreklamo ti nangngegna. Ngem, namati metten a dagus diay asawa. Nana Puring, kumustakayon? Ay, agtugawka pay a, Rosa. Ay, agyamanak a, Nana. Ay na, damagko a pinagsasawannakayo kano ni lakayko. Ay, wen, nagreklamo ngamin ti karrubak. Masdaawak ngarud ta saan met nga immay ni Kapitan, ta no makitana koma ti situasionmi. Saan a bale, pinitsurak metten ti alad. Ipakitakto ken ni Alex apaman a makaawidak. Ay, agyamanak la unay a, Rosa. Saanak ngaminen a nagpalpalawag kenkuana. Naimbag kunam a ta adda geodetic engineer gayam a gayyem ni Nick. Isu a nalaka laeng nga inasitganmi. No awan ni Nick a nakadamagak, ay, awan gayam. Nakakaasikayo gayam, Nana. Ay na, kastoy gayam ti rigat no awan anak. Ay, pagyamananyo latta iti Dios a. Ta uray saankayo a nabendisionan iti anak, adda latta met dagiti tattao a mangisakit kadakayo. Sadino ti naggapuam, Rosa, baket? Idiay balay da Nana Puring, lakay. Ay, nawaw. Ania ti inaramidmo idiay? Ay, napanak nagimbestiga a. O, kitaem daytoy nga alad. Ay, panagkunam kadi, Ket kabaelan ni Nana Puring a dadaelen ti kasta katibker nga alad iti kasdiay nga edadna. Ania ti ammotayo ngay? Saan kadi a naibagak kenka a saan a gapu ta baket diay tao ket isun ti husto? Palagipanka met, lakay. Saan a gapu ta ni Feli ti immuna a nagreklamo ket isu metten ti husto. Agimbistigaka pay met a sakbay nga agdesisionka. Ti kuna ni Nick kaniak, ket tinawen a lumawlawa ti paraangan da Feli. Naa. Oh, dimo gayam ammo dayta. Dimo ammo a ta ti laeng met istoria ni Feli ti nangngegmo. Dimo inuray a nagpalawag ni Nana Puring. Naimbag laengen a ta adda ni Nick a naayat a tumultulong kenkuana. Ania koma met a klase ti tulong ti ammo iti dayta a Nick? Impasurveyda ti daga ni Nana Puring ta pagin-interesan dagiti kaarrubana. O ania, naawatam kadin ti ibagbagak? Ania? Dayta ti parikut a rumbeng a sulbaren. Saan ket a dayta dinadael ni Nana Puring ti alad ti sangkaibagam. Ania ti ar-aramidem ditoy balay, Kapitan? Nadamagko a saan gayam a pudno ti naibagam kaniak a dinadael ni Nana Puring ti katartarimaan nga aladyo, Feli. Pudno ti naibagak, Kapitan. Kas makitak ket natibker met. Kasla saan a kabaelan ni Nana Puring a dadaelen. Adda kadakayo a no asino ti patienyo. Adda pay ti kayatko a maammuan. Pudno kadi a tinawen a lumawlawa ti paraanganyo? Amangan met no pudno piman a nakialadyo ti daga a kukua ni Nana Puring, isu a kunayo a dakes ti panagsasaona. No saannak a patien, mangamongkayon, Kapitan. Adda kadakayon dayta. Awan met maaramidak no maasiankayo idiay baket. Kamalik a saanko a inikkan ti gundaway ni Nana Puring nga agpalawag. Isu nga ita, aramidekon ti husto. Adda ti good news-ko kadakayo, Nana Puring. Adda kadin resulta ti survey, Nick? Wen, Nana. Ammoyo kadi nga ti ayan ti alad ti kaarrubayo ita ket dagayo? Kunakto met ngamin ket. Talaga nga agraraman dagita a tattao. Pagikuanda ti saanda a kukua. Ay, ket kasaritata ngaruden da Feli tapno ikkatenda ti aladda. Rumbeng laeng nga i-adjust-da. Agraraman ketdi dagita a. Tinawen a lumawlawa ti paraanganda. Ay, nawaw! Adda sa met ni Feli iti balayda. Kaduaanna man. Ay, saan, Nana. Iti ayan ti nalaing a kapitan ti papananta. Ipakaammota ti maipapan iti aramid dayta a Feli. Tapno awir met a, ket inton maminsan, ammoenna pay ti husto a mapaspasamak. Saan a bali, ta addan ti ebidensiata, Nana. Ania ti makunam iti naipakitak kenka, Kapitan? Saan kadi a nairaman ti daga ni Nana Puring? Agraman dagana, ta gikuaen ti kaarrubana. Nakitak ngarud ti alad nga ibagbagayo. No inikkak koma ni Nana Puring iti gundaway a nagpalawag, saan koma a napasamak ti kastoy. Rumbeng laeng a dumawatkayo iti pammakawan ken Nana, Kapitan. Ket inton maminsan, rummuarkayo nga agimbestiga. Saan a dayta agtugtugawkayo laeng ita barangay hall? Inton kuan, no asino ti nagreklamo, isu metten ti husto. Isunto ti aramidek inton sumaruno. Rumbeng laeng, Kapitan. Ta diak kayat a makakitkita nga adda iti maag-agrabiado ditoy lugartayo. Maawatanka, Nick. Ken no mabalin, dakayon ti makisarita kada Feli. Ibagayo nga i-adjust-da ti aladda, Kapitan. Kas makitayo met, Tinawen a lumawlawa ti paraanganda. Tagikuaenda ti saanda met a kukua. Wen, isu ti aramidek tapno saan a mapukaw ti panagtalekyo kaniak kas kapitanyo. Saan a nasayaat ti agul-ulbod, Feli. Ay, pasensiakayon a, Kapitan. Dakayo met gayam ti nakabasol. Impakita ni Nick ti result ti survey, ket naammoak a daga ni Nana Puring ta ayan ti aladyo ita. Pudno gayam a tinawen a lumawlawa ti paraanganyo, ngem tagikuaenyo ti saanyo a daga. Ay, basolko, Kapitan. Ala, umaykanto iti ayan da Nana Puring inton madamdama ta agsasaritatayo. Ngamin, no idemandadakayo, dehadokayo. Ay, ipaikkatko a dagus ti alad, Kapitan. Sakbay nga aramidenyo dayta, agkiddawkayo pay iti pammakawan ken Nana Puring. Ta uray siak, dumawatakto met iti pammakawan kadagiti nagkurangak kas kapitan. Ay, nawaw! Agbalintayo a nasayaat a kaarruba. Saantayo a tagikuaen ti saantayo met a kukua. Well, papagayam, ditan ti naggibusan iti maysa a pakasaritaan. Ditoy dramatayo. Ay, nawaw! Inurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kadakayo toy YouTube channel tayo, Jovie Almoite. Agyamankami iti inkay panangtarabay.